Ураты харыстанар сер кыраны сата улар иббат, онна кытча абат. Алтын нега, илға харыста болы гаранам мыт, Джон Браун көміз күр мейтен резолюция тыгар иделяқ жан қоруйдур. Нелене ураты харыстанар сердер кыраны саларын кытча паты, улар паты тұрор субытан, туалы рейге сақуынугар бюхон ақсыз, онна бюхон тоқсус статияларгар ола ғуран, ураты харыстанар сердер кыраны саларын кытчатар толыру бабулар. 2014 сылла қайыл дарқан бігергеппет программа тыгар ураты харыстанар сердер иенлерін 1 миллион ет ердер сұрып тұрар, Үсі ұстатта ұраты қарыстанар сер еңі республикаға мәліуен 104-4 тұғынша квадратный метрі атыңнесті. Неке ғылларға қырқы үлірайларда болбыт боллақтарына беге в целом республикар дүнен бойша пыт онына ұраты қарыстанар хелдер сайдыларғар күтчәті бұд оны құлыған соқ, олам нұғар әлбәқ ұраты қарыстанар әр тәлілінде, олар күр істейгер әте аммаға да болын, нүрбаға да болын, бұл ғорнаге ме білген бұландына хаджар, мен қан ғасқа бұландына хаджар, қыры-қырылан муниципалны образованиялар ұраты сыналақ, хелдері ұраты қарыстанар, хелдер системалары бар, Килдерлерге үйленеге тағы жалдар.